Muaj ib khub nkauj nraug, tus hluas nraug hu ua Nraug Hlis, tus hluas nkauj hu ua Nkauj Hnub. Nkawd sib hlub heev, nkawd nyob koom zej koom zos. Nkauj Hnub yog ib tug ntxhais zoo nkauj siab zoo thiab txawj ua noj ua haus. Nraug Hlis yog ib tug hluas nraug loj siab ntshua muaj peev xwm, txawj ua liaj ua teb. Nkawd tau cog lus ua ke hais tias tawm rau lub xyoo tshiab tom ntej lub caij nplooj ntoo hlav, nkawd yuav sib sau los nyob ua ke. Tab sis txoj hmoo tsis muaj, txog rau lub caij nplooj ntoo zeeg xwb, Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv tau muab Nkauj Hnub quab yuam mus yuav lwm tus hluas uas muaj nyiaj. Txij hnub ntawd los, Nkauj Hnub quaj tas li, tab sis Nkauj Hnub yuav hais tsis tau ib los li cas. Txawm li cas los nws yeej paub hais tias nws yuav tsis dim. Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv tau hais rau Nkauj Hnub, txwv tsis pub Nkauj Hnub hais ib los tawm. Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv thiaj li tau npaj tsoo tsho cev zam, uas yog cev zam nkauj nyab rau Nkauj Hnub. Txog rau hnub lawv teem rau tus tub nplua nuj tuaj yuav Nkauj Hnub, Nkauj Hnub thiaj li txiav txim siab khiav tawm ntawm lub tsev tuaj mus rau saum ib lub roob loj loj. Nkauj Hnub nws quaj heev li, nws thiaj li thov ntuj pab teb pov. Tab sis txawm li cas los nws yeej paub hais tias nws yuav tsis dim. Nws thiaj li txiav txim siab muab nws txoj sia tso, dhia rau lub hav dej uas yog tus dej loj nyob hauv lub hav zoov. Nkauj Hnub nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum Nraug Hli tau hnov tsab moo hais tias Nkauj Hnub nws tau tag lub neej txoj sia lawm, Nraug Hli nws thiaj li khiav tawm tuaj mus nrhiav, thiaj li nrhiav pom Nkauj Hnub lub cev, tab sis twb lig dhau lawm, tsuas yog pom Nkauj Hnub lub cev ntab rau saum nplaim dej uas nrog tus dej ntws. Nraug Hli nws quaj heev li, tab sis yuav pab tsis tau Nkauj Hnub, vim hais tias Nkauj Hnub nws lub cev tsuas yog lam nyob lawm xwb, txoj sia twb tu lawm. Txij hnub ntawd los, Nraug Hli nws thiaj li cog lus rau nws tus kheej, nws yuav tsis thov hlub ib tug hluas nkauj ntxiv, nws yuav tos Nkauj Hnub. Nraug Hli nws tau tos tau ib lub xyoos tom qab, Nkauj Hnub nws tau mus thawj thiab tsis tsheej, nws thiaj li rov qab los. Muaj ib hmo tsaus ntuj, Hli ci ntsa iab, Nraug Hli nws zaum ntawm qhov rooj, sawv ntsia rau tim kev, tos Nkauj Hnub txhua txhua hmo zoo li yav tas los. Tab sis hmo ntawd, Nraug Hli nws tau pom ib lub teeb ci ntsa iab, tau pom ib tug poj niam hnav ib ce zam dawb tuaj puag tid tuaj. Nraug Hli nws thiaj li tos ntsia, ua li cas tuaj ze ze no ho yog Nkauj Hnub hnav ib ce zam dawb, nws maj mam tuaj. Zoo li ua li cas nws tuaj raws huab cua lawm xwb. Nkauj Hnub nws tuaj ze ntawm Nraug Hli, ua rau Nraug Hli hnov ib ce txias zias npaum cua tshuab. Nkauj Hnub nws thiaj li tau hais tias, Nraug Hli, koj puas tseem nco kuv? Kuv yog Nkauj Hnub. Nkauj Hnub thiaj li maj mam hais li no rau Nraug Hli. Nraug Hli nws mloog tau hais tias ua li cas nws tej tes tej taw txawm caw yaum tag zoo li tsis muaj zog, nws tsis paub hais tias yog nws ua npau suav los yog tiag. Tab sis Nkauj Hnub txawm los ti nkaus ntawm Nraug Hli, ua rau Nraug Hli lub zog qaug tag, nws lub zog qaug tag txias zias lawm xwb. Tab sis txawm li ntawd los, Nraug Hli nws nco Nkauj Hnub heev li. Nraug Hli nws thiaj li tau txav ti nkaus Nkauj Hnub, khawm kiag Nkauj Hnub, nws thiaj li hais rau Nkauj Hnub hais tias, Nkauj Hnub, kuv nco koj heev li os. Nws txawm hais nrog lub kua muag si. Nkauj Hnub nws tau luag ntxhi tuav kiag Nraug Hli txhais tes hais tias, Nraug Hli, koj tsis txhob tu siab. Nkauj Hnub thiaj li plhws kiag ntawm Nraug Hli lub ntsej muag, ua li cas Nraug Hli hnov tau txias zias npaum li dej khov xwb. Nkauj Hnub thiaj li hais, Nraug Hli, kuv rov qab los zaum no kuv tsis yog tib neeg li koj lawm. Lub ntuj tsaus kuv thiaj li tuaj tau, lub ntuj kaj kuv yuav yaj mus lawm. Kuv tsuas yog tuaj raws huab cua xwb. Kuv thov kom koj ua lub neej kaj siab lug mus, Nraug Hli. Thaum Nkauj Hnub hais li ntawd tag rau Nraug Hli, Nkauj Hnub nws thiaj li maj mam tig rov qab ncaj raws huab cua mus lawm. Txij hnub ntawd los Nraug Hli txawm tsis hnov Nkauj Hnub ib tsab xov ntxiv, los yog hais tias tsis pom Nkauj Hnub los ua npau suav rau Nraug Hli ntxiv lawm. Tab sis txhua txhua hmo Nraug Hli nws tseem zaum ntsia lub hli ci ntsa iab, zaum ntsia rau sab roob txoj ncauj ke, nws xav ntsoov hais tias yuav tsum muaj ib hnub nws rov qab ntsib Nkauj Hnub dua ib zaug ntxiv. Txij li ntawd los, Nkauj Hnub nws tseem ua dab los ntsib Nraug Hli txhua txhua hmo. Nraug Hli yeej tsis muaj ib thaj chaw nyob kaj siab lug, vim hais tias nws xav ntsoov nco txog Nkauj Hnub ib leeg xwb. Txhua hmo nws zaum ntawm nws lub tawb rooj tos vam tias Nkauj Hnub yuav rov qab los ntsib nws dua ib zaug ntxiv. Tab sis hmo dhau mus hnub tsis ntev hli tsis ntau, Nkauj Hnub tsis rov los ntsib nws ntxiv lawm. Thaum Nraug Hli nws zaum ntawm lub tawb rooj tau tos Nkauj Hnub, nws cia li qe muag npau suav ib pliag ntshis hais tias Nkauj Hnub sawv rau ntawm ib lub roob loj loj uas tsaus ntuj nti. Nws ua lub ntsej muag luag ntxhi zoo li yav tas los. Nws lub qhov muag kua muag si lais ntsia ntsoov rau Nraug Hli. Nraug Hli ntsia ntsia ua li cas Nkauj Hnub nws txawm cia li ploj zuj zus rau huab cua mus lawm. Nraug Hli ntsia zoo zoo, Nraug Hli nws thiaj li tau hnov Nkauj Hnub lub suab hais tias, Nraug Hli, pab kuv. Nkauj Hnub lub suab txawm nrov maj mam yau zuj zus rau huab cua mus lawm. Nraug Hli rov qab ntsia ntsoov tab sis Nkauj Hnub twb ploj zuj zus mus rau huab cua. Nws tsis dheev los, ua li cas nws ho pw ntawm tawb rooj xwb, ua rau nws lub siab dhia pig poog. Nraug Hli nws thiaj li xav hais tias, Nkauj Hnub nws tseem hu kuv thiab kuv tseem pom nws tus duab ci. Txhais tau hais tias nws tseem daig rau lwm lub ntiaj teb los yog lub ntuj tsaus uas sab nruab dab nws tseem mus thawj thiab tsis tau. Nkauj Hnub nws hais kom Nraug Hli pab nws los yog kom Nraug Hli mus nrhiav tus saib xyuas los yog txiv neej txiv yaig thiaj li yuav pab tau Nkauj Hnub. Nraug Hli tsis tos ntev, Nraug Hli thiaj li txiav txim siab taug kev tuaj mus nrhiav rau ib lub zos tshiab uas yog ib tug txiv neeb txiv muas. Thaum Nraug Hli tuaj mus txog rau hauv ib lub zos, nws thiaj li tau tuaj mus pom ib tug txiv neeb txiv yaig. Tus txiv neeb ntawd thiaj li tau ntsia Nraug Hli khav khav los yog ntsia lawm ntev loo, nws tsis hais ib lo lus li cas rau Nraug Hli. Tab sis nws twb paub hais tias Nraug Hli tuaj ntawm no yog Nraug Hli tuaj dab tsi lawm. Thaum Nraug Hli thiab tus txiv neeb mus zaum ua ke, tus txiv neeb thiaj li hais rau Nraug Hli hais tias, Kuv paub tias koj tab tom nrhiav Nkauj Hnub. Tus txiv neeb thiaj li hais li ntawd. Tus txiv neeb thiaj hais tias, Nkauj Hnub nws tseem raug daig rau lwm lub ntiaj teb los yog hais tias dab ntiag, vim nws tuag lawm tab sis nws txoj sia tseem hlub los yog nws tseem hlub ib tug neeg, tus neeg ntawd nws yog koj. Nraug Hli thiaj li hais rau tus txiv neeb hais tias, Kuv yuav ua li cas kuv thiaj yuav pab tau Nkauj Hnub? Tus txiv neeb thiaj li tau teb rau Nraug Hli hais tias, Tsuas muaj ib txoj kev xwb. Tus txiv neeb tau hais rau Nraug Hli, Koj yuav tsum taug txoj kev mus rau sab ntuj tsaus yav ntuj qub qab hla tus kwj ha loj uas koj yuav tsum mus ntsib cov dab saib xyuas. Tsuas yog muaj ib thaj chaw los yog lub ntuj qub qab ntawd, cov dab saib xyuas thiaj yuav pab tau koj xwb. Nraug Hli thiaj li txiav txim siab taug kev rov qab los mus, thiaj li mus nrhiav tau txoj kev mus hla rau lub roob loj tsaus uas yog tus kwj ha loj mus rau yav ntuj qub qab. Nraug Hli thiaj li tau txais tus tsim kiab paj ntoos los ntawm tus txiv neeb uas muaj txiaj ntsim. Tus txiv neeb thiaj li tau hais rau Nraug Hli hais tias, Koj mus, koj yuav hnov tej dab tuag tshaib tuag nqhis los yog dab ntxwg nyoog nws txias yuav ua Nkauj Hnub lub suab hu koj, tab sis koj tsis txhob tig ntsia nram qab. Tus txiv neeb tau qhia no rau Nraug Hli. Thaum tus txiv neeb qhia tag li ntawd, Nraug Hli nws thiaj li pib taug kev mus txog rau lub ntuj tsaus hmo ntawd, txog rau lub hav zoov loj uas yav ntuj qub qab, muaj suab qw hu los yog hu Nraug Hli zoo li ncav tes ncav taw yuav los ntawm Nraug Hli thov kev pab. Thaum Nraug Hli nws mus txog lub kwj ha, tus dej loj nws txawm txaus ntshai, txawm muaj ib tug nab zaj nyob rau saum nplaim dej, zoo li lawv yog cov dab tuag tshaib tuag nqhis, los yog tus nab zaj ntawd nws loj kawg nkaus. Tab sis Nraug Hli nws kuj ua siab tawv qhawv hla mus kov dhau lub hav zoov los yog tus dej loj ntawd. Thaum kawg Nraug Hli thiaj li taug mus txog ntawm ib lub roob tsaus ntuj nti. Thaum nws tsa lub tswm ciab paj ntoos rau saum nws taub hau uas yog ci ntsa iab, nws thiaj li tau hnov Nkauj Hnub lub suab hais tias, Nraug Hli, koj puas yog tuaj nrhiav kuv? Tab sis Nraug Hli nws nco ntsoov tus txiv neeb txiv yaig lo lus hais tias, koj nco ntsoov kuv lo lus, txawm koj yuav mus txog qhov twg los koj hnov Nkauj Hnub lub suab hu koj, nws tsis yog Nkauj Hnub, nws tsuas yog ib tug dab tuag tshaib tuag nqhis los yog Ntxwg Nyoog txiav ua, koj tsis yeem tig ntsia tom qab. Nraug Hli thiaj li nco ntsoov txhob tig ntsia tom qab. Nkauj Hnub txawm yuav hu ntxiv npaum li cas lub suab zoo li huab cua tuaj los Nraug Hli nws thiaj tsis quav ntsej tsis ntsia hlo. Tab sis yog txoj kev cia siab ntawm Nraug Hli hnov Nkauj Hnub lub suab ua rau nws lub siab txawm quaj dhi, xav tig ntsia nram qab tab sis nws twb nco tus txiv neeb txiv yaig lo lus ntawd lawm. Tus neeg uas koj hlub, lawv tsis tso nws tig rov qab los hais lus rau koj. Tus txiv neeb tau hais ib lo lus tseg rau Nraug Hli hais tias, yog koj tig ntsia nram qab, Nkauj Hnub nws yuav ploj mus tag ib txhis, koj yuav tsis muaj hnub yuav pom Nkauj Hnub ib zaug ntxiv. Nraug Hli yuav ua li cas? Nws puas tig ntsia? Nws ntseeg tus txiv neeb lo lus, tab sis ntawm no nws yog qhov tseeb uas nws hnov Nkauj Hnub lub suab. Tab sis nws yeej paub zoo hais tias lub suab ntawd nws yog dab Ntxwg Nyoog tab tom ntxias nws xwb. Nraug Hli nws thiaj li ua siab tawv qhawv, tsis tig ntsia, nws thiaj li taug kev los mus rau hauv tus qab dej uas yog txoj kev nyob rau hauv qab thu. Nws tau tsa nws lub tswm ciab rau saum taub hau ci ntsa iab, tab sis kuj tsis dhau ntawm ib ncig ntawd, nws hnov lub suab quaj quaj hu hais tias, koj nyob qhov twg? Xij zoo li muaj cov ntsuj plig nyob ib ncig ntawm nws. Thaum Nraug Hli mus txog, Nraug Hli nws tau pom ib lub qhov rooj loj loj kawg nkaus, nws tau mus thawb tsaus ntuj nti. Nraug Hli thiaj li ntseeg tau hais tias qhov ntawm no nws yog qhov tseeb. Nraug Hli thiaj li pom Nkauj Hnub. Nraug Hli tau hu Nkauj Hnub hais tias, Nkauj Hnub, ntawm no kuv yog Nraug Hli, kuv tuaj no, kuv tuaj tos koj rov qab nrog kuv mus tsev os. Tab sis Nkauj Hnub nws tau teb rau Nraug Hli nrog lub kua muag si hais tias, Nraug Hli, ntawm no koj yog tib neeg, kuv yog tus ntsuj mam huab xyw xwb, kuv yuav nrog koj rov qab tsis tau. Nkauj Hnub thiaj li hais ntxiv hais tias, thiab ntawm no nws yog Ntxwg Nyoog lub teb chaws, yog nws tsis tso cai kuv yuav nrog koj rov qab tsis tau. Tab sis Nraug Hli ua siab loj, Nraug Hli hais tias, kuv tsis rov qab, yog hais tias kuv coj tsis tau koj nrog kuv rov qab. Lub sij hawm tam sim ntawd, Ntxwg Nyoog txawm tawm plaws los thiab luag nrov nrov. Nraug Hli, yog hais tias koj xav coj Nkauj Hnub rov qab, koj yuav tsum muab koj tus kheej los yog hais tias koj txoj sia coj los pauv. Nkauj Hnub cia li quaj ntsia, tsis tau Nraug Hli, thov koj cia li rov qab tsis txhob ua li ntawd. Nraug Hli nws nyob twj ywm, nws lub siab txiav txim siab nyuaj kawg nkaus, tab sis Nraug Hli tau txiav txim siab hais tias nws yuav muab nws txoj sia coj los pauv Nkauj Hnub, yuav coj Nkauj Hnub rov qab mus tsev, yuav tsis pub kom Nraug Hli thiab Nkauj Hnub nkawd sib plam dua ib zaug ntxiv.